Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan Abelen iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May sakla nga nakurapay, ngam siyak ti pinili ni Manuel nga agbalin a kaayan ayat na. Gapu iti dayta, kanayunak amatagtagibasit. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Belen. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Anya ka di ti pampanunutam dito'y paraangan kaanakan. Itay ka pailaan nga palpaliiwan. Di ka mula tumakderan, di ta nagtugawam. Auntie, nagbidutak samot anang aklon ka ni Manuel. Ah, apay anak ko nam tigas ta. Amoy mat abak nang da. Iso dati karakalan iti balay diti ayan tayo. Nakabakbak nang da. Naglawa pa iti pataltalon da. Kat ni Manuel, adamot bukod na ang negosyo. Kait, Idinto ta siya, agis istorak laeng. pinanunot mo kumaday taa, sakbay asinong batam. Imbagak mo tanday taken kwa na, sakbay asinong batak, auntie. Ngam ko na, asaan ka no anapatag no nabaknangak no pobre ak. Saan ba't adakas no sinong batam ni Manuel kaanakan? Tabalasang ken baro kayo mat. Tinapatag, agin inayat kayaw. Ay ayatak ni Manuel, auntie. Day tatipod no amarikrik nak. Kahit ni Manuel nga'y, napudno nga tamat ken ka. Kastamat ti kunana, auntie. Kat panagkunak, saan nga agul-ulbot? Ay paliiwam kaanakan. Amangan kit di mat no saan nakaakayat dagiti dadakkel ni Manuel nga agbalin amanugang. Adtoy, para ken ka, Belen. Sapay la kumata magustuham. Kaheta, Lukatam takitaem. wow, nagpintas sa kwentas. 14 carats la dayta. Ay, saan? Diyak maawat daytoy, Manuel. Ne, apay ngay. Ginatang ko dayta para ken ka. Nangina daytoy. Iso diyak maawat. Tanda ti panagayat ko ken ka. Ngam, amang ano maamuan dagiti dadakkel mo, kat agungat da. Sagot ko ken ka dayta. Isu nga awatem ko ma. Oh, tatagudo. Anya tigatangan nyo. Ay, sana ka gumatang. Bilain balasang kao. Ada ka din ni Antem. Ada eje kusina, tata. Aglutluto iti pangaldawan. Kasta ka day. Ada ngamin ginatang ko at tilapia. Ito no tayo kuma. Tadito yakun amangan. Wan tata. Ay bilen, naibusan ti ase. Ada ka matgayam ko daw. Wayne Wilma. Tulungan kan nga aglutaw. Tagtuno ta iti tilapia. Ha? Alan, Auntie Wilma. Mapan kayon iti kusina. Agtuno kayo iti tilapia. Apag iso, umay makipangal daw ditoy ni Manuel. Halaman laengan. Ala nga rod ko daw. Si kantimang tunaw di ta tilapia. Mabsugak lakit di ti husto. Magustuak ti sidain tayo. Tinuno at tilapia ken pinakbet. Kain ada pa'y tinuno a karnit babaw ibaraw. Awan tata, talagang agbusugak. Nagsaktimangan no ado tayo nga agsasangaw. Agyaman kami iti kaadayo, tatagudo. Manuel. Sapay ko mata kanayunan niyo ti umay. Tapno agsasango tayo latta amangan. Ay katun kanayo ti umay. Tagkakaaro ba tayo kat ngaraw? Umayak latamet, basta dalakit diwayak.
Panagkunak ket talagang ay ayatan na kan ni Manuel kaanakan. Ta saan mo't apanagin kuko na ti panakilangan na. Wen, auntie. Ket pagyamanak unay dayta. Ang ammo ka din, dagiti dadakkel na nga agayan ayat kayaw. Saan pa, auntie? Awan na dakdakamat ni Manuel, maipapan iti dayta ang banag. Kaano nga ipasyar na ka ijabalayda? Saanon anas kan, auntie? Kan nakababain. Ay rumbang nga ipasyar na ka ijabalayda. Tapno ipakaammo na kadagiti dadakkel na. Asika ti kaayan ayat na. Umay kasukunan, Belen. Tama pantay je balay. Simang peten damamakan papa, manipod Manila. Ipakaamom ka di kadakwada. Asyak, ti kaayan ayat mo. Wen ibaga kadakwada, asikati kalaysak. Nga Manuel. Alan, agrubwat kan. Tama pantan ije balay. No kasta, agayan ayat kayo gayam. Wen mama, Kitala, nasaya at met. Kaano ti kalay sayo? Ikwa, awan pa'y dayta iti panunot mi, tata. Nasaya at mat. Diyak kaya takaskan ka ti agbalin a manugang mi. mama, Ay, Vilma, ikurim manen day tamadingaw galim. Diyak kaya ti manugang a marigrigat. Awan sa balya kayat ko ama manugang no di ni Andrea. Imbag day jay, tada mabalin day ti biyag. Kan best friend ko ti inana. mama, ni Belen ti kayat ko. Ket diyon ipilit kanyak ni Andrea. Gapo takabsat laang ti pangibilbilangak ken kuana. Iso ti kayat ko aparakan ka. Saan kit ti aday ta nakurapay laeng a babae? Anya ka di tigatangang, miss? Saan na ka gumatang? Sika ka di ni Belen? Wan, miss. Siya nga rod. Mabalin ka di nga awisan ka rumwar? Sa dino? Kan... Asino ka, miss? Siyak ni Andrea? Andrea? Wen? Mabalin ka di nga awisan ka? Taag sarita talabiin? Dito'y kalatakan apang panganan dagiti adda mabalin na tinangawisam kanyak, Andrea. Di kang danag? Awan bayadan ta dito'y? Gaputa ko kwamin da ito'y a restaurant. Ha? Madam pay? Iyagdan ti in-order ko apag sangwanta. Anya ti ibagam, Andrea. Tainawis nak dito restaurant yo. Kayat ka lang nga palagipan? Asyak, ti kalaysa ni Manuel. Anya? Amangan nga miyan no agsangit kamatla iti udi. No agtuloy pailaan ti ayan ayat yo. Andrea. Iso nga ibagak itan. Aliklikam laangan ni Manuel. Itata na sa papay. Ngamin, siyak tumatlaang ti ikalay sana. Anya? Tatap no agbalintang agpagayam. Liklikam laangan ni Manuel. Tano di mo liklikan, agbalintang agkalaban. Kat aramidag ti amin, tapno siyak ti mangabak iti laban. Makunak iti dayta aparikot mao Belen balasang kaw. Ket no talaga si kati ay ayatan ni Manuel. Awan mabalen ni Andrea. Awan tinasken apagdanaga ang Belen. Taamok anapudno ken ka ni Manuel. Saan asyak ti kaya ti ina ni Manuel aparakin ko ana? No dikat ni Andrea. Kan natulagan ti kalaysada. Saan nga taan nasaysaya at laangan? Nuwaswasag ti ayan ayat mi. Ngamin. Amang ano talaga saan asyak ti para ka ni Manuel. Napunukan ka ni Manuel. Kasta tinasauna kanyak. Ket nakasagana amang ikalay sa kan ka. Tata. Da sa una mo't day ta kanyak.
ket mamati aklaunay iti dayta. Basta ti panunutem, Belen. Naragsak ti ayan-ayat yu adwa. Ket saan to amarakrak, nga uray asino pa'y ti agdepdepa. Belen, kasangay ko inton Sabado. Ket kayat ko adumaray kayo atalo kada tatagudo ken Auntie Wilma. Dumaray kami? Amang ano nakababain? Basta dumaray kayo. Da kayo tikang runana sa ngailik. Saan naklangan nga agsagana, no saan kayo matlang nga dumaray. Anya? Sapay nakasaganan ti baboy ang maparti. O sige, dumaray kami. Iti kasta, makumpleto ti ragsak mo, inton kasangay mo. Nagpintas ka iti dayta bestidam adinait mau ka anakan. Simple lang, ngam ad-ad da nagminar ti kinapintas mau. Nalaing nga agdait, auntie. Amok ti maibagay kanyak. Maitirno dayta hidban mau adinait mo lang. Ragas, auntie. Iso adinait kun a headband. Bagay mo launay dayta kolor na tanapudaw ka. Light blue. Kan dark blue mait dagita sabong-sabong na. Kaya't da ka akasarita, Belen. Isu nga inayabanda ka dito'y lamisaan mi kan ni Andrea. Napintas ka ngagpaiso iti dayta kawas mo, Bilen. Ngam, kas kalaagraraman iti dayta kawas mo. Anya? Saan laang akasla? No di ka talaga nga agraraman. Anya ka diti kayat yung nga ibaga? Binagaan ka idin aliklikam ni Manuel. Ngam, nagpuskol at tatirupa managpakita dito eh. Gaputa pinilit nak ni Manuel at dumaray. Di mo ipilit ikayat mo, Belen. Gaputa bayat as si bibiyagak. Sanak tunga o manugot as si ti maasawa ti anak ko. Iso nga agawid kan, itamat lang, Bilen. Ngamin, saan ka amay kari iti dayto apaskan? Ngamin, pasig nga da mabalin na ti adda dito eh. Saan akaskan ka nga agraraman? Intayon, auntie. Tatago to. Agawid tayon. Nay, tanya tinapasamak, Belen. Anya ti imbagakan ka da, Andrea. Ije tayon balay nga agsasarita. Intayon. Ala, intayo nga roden. Belen, Agawan nyo, auntie. Tatago to. sa dino ti papanan nyo? Manuel, agbritan. Kat pangasim. Ta saan kan nga agpakpakita pa'y kanyak. Anya? Saan kagayam nga'y ayatan? Isong agwin naswastan. Biled, adda ni Manuel ijay salas. Kaya't nakakasarita. Iba kayo nga agawidan, auntie. Ay rumwar ka dito'y silid mo. Tagsarita kayo anaimbag. Nalpasan ti amin kada kami, auntie. Ad-adda masaktan ka itikas nagar-aramidam. May mayatan ti gastoy. Ngam ti agtultuloy ti ayan-ayat mi ka ni Manuel. Ngam kanayo nakmat amakangag iti agkakasakit. Manipod iti inana. Agyaman at takayat nakmutla ka sarita, Belen. Pangasim ko ma, saan ka apapektaran iti panagsasaon ni Mama? Iti kano man. Saan nakamaaklon ni mamam aparakan ka? Agkalaysatan iti kabitan na panawan. Mayat man ni Mama, wano saan. Anya? Agkalaysatan. Ket awan ti asino man ang makalapet. Nagkalaysa kami nga rod kini Manuel, Mr. Lonely, ket awan nga rod tinaramidan ti inana. Nang runa pa'y, takwarta ni Manuel tinagastos iti kalaysami. Nasakit man ti panagsasao kanyak ti inana, ngem saan kon nga ikang kano. Tuy pagayam mo, Belen. Agyaman ak pagayam Belen iti daytoy apakasaritaam. Ala,
Ituloy mo ti agpakumbaba kadag iti katugangam. Taamok nga into nagangay, agbaliw matlaang ti pannakilangan ken ka ti ina ni Manuel. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pannakay-drama ti pakasaritaan ni Belen. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.